Assalamualaikum semuanya, kembali lagi di channel aku. Aku ini Jauza Valeska. Aku mau tunjukin my squishy collection. Ini dia. Tapi sebelum ini jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. So let's get started. Animal panda. Ini slow banget. Enak dimaininnya. Super Jumbo Cat Burger. Ini agak slow, tapi masih slow yang animal panda. Super Jumbo Kibru Bread. Terbalik. Kibru Super Jumbo Bread. Ini strawberry enak. Cake roll. Ini slow banget. Wanginya kayak wangi roti beneran. Creamy candy pink. Ini ada stikernya, yang satu lagi nanti nggak ada stikernya karena ya udah copot dari pabriknya kayaknya. Ada medium super jumbo panda ban. Ini itu udah di dressing, jadi tapi aku nggak ada vlognya waktu di dressingnya ya, nggak ada kepikiran buat YouTube pertama. Creamy candy pink yang nggak ada stikernya, jadi ada dua. Super Jumbo Waffle Strawberry. Slow. Mini double cup es krim yang strawberry and coklat or coklat, nggak tahu ya, kayaknya coklat. Rilakkuma bread. Belakangnya ini nggak slow rising dan ini dance banget dengar. Kalau yang lain nggak terlalu kayak gitu, jadi aku nggak suka nge-squeeze. Next ada white bear. Ini kepala sama kakinya puntung. Harumnya itu kayak cake roti. Mini bread. Ini belum ada apa-apanya kecuali ada seres-seresnya. Ini tuh aku gambar karena polos banget, dia nggak ada gambar apa-apanya di depan, jadi ya polos banget. Ya udah aku gambar. Mini nanas. Ini itu dance, yang satu lagi ada juga mini nanas, satu lagi itu nggak dance, soft and slow banget. Itu dance, jadi ini slow juga, ini slow tuh, agak slow, tapi kalau yang satu lagi itu emang slow banget. Nggak slow banget sih, slow aja. Mini melon bun. Ini wanginya melon. Suara adik aku. Mini nanas yang aku bilang. Ini tuh soft banget, soft and slow. Wow, tapi nggak kelihatan di kamera ya. Jeng jeng jeng. Ada Super Jumbo Kibru Cake Wedding. Ini super duper slow dan enak banget dimaininnya. Wanginya tuh strawberry. Slow banget. Mini Ponimaru strawberry yang colorful pink. Biasanya kan ada ini warna merah dan coklat, ada warna merah dan putih, ada warna merah dan pink. Tapi kalau ini full pink. Ini pink terang, ini pink tidak terang, dan hijaunya itu bagus. Nih super duper slow. Replika Mister Unci yang strawberry. Ini itu kena barrel outline karena ini tergabung sama box barrel outline, jadinya barrel outline-nya itu tumpah, jadi kena dia. Ada dua yang kena, ini sama jagung bakar, nanti aku tunjukin. Next yang terakhir jagung bakar, ini tuh kena. Ini barrel outline. Ini nggak slow, tapi ini soft. So ya, segini aja video dari aku. Jangan lupa like, komen bagi mau nanya-nanya.
subscribe atau berlangganan di channel aku. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.